Horas ma di hita saluhutna, taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata, na gabe turpuk jamita di Minggu Estomihi, di tanggal 27 Februari di taon 2022, na diadat sian buku ni panurirang Jesaya bindu 55, mamungka sian ayat 10 ro di ayat 13, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Ai songon hadadabu ni udan dohot ambola sian langit, jala ndada mulak botima tusi, nda jolo dibornohi tano i jala dipagabe, asa martumburi, jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak na manganhon. Ingkon songon i do hatangki, na ruar sian pamanganku, ndang mulak boti tu ahu. Ingkon bahenonna do lomo ni rohangku, jala manjadi tu na hutongos. Ai ingkon di bagasan las ni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangearon ni angka dolok dohot robean soarana, marolopolop di jolomuna. Jala nasa hau di ladang, martopaptopap tangan. Singkat ni tadatada, tubu ma sampinur, jala singkat ni latong, tubu ma bunga na hushus. I ma bahen barita di goar ni Jahowa, bahen tanda salelenglelengna na so olo hambar. I do sahatna. Hamu angka dongan, na gabe topik ni jamita di Minggu Estomihi tanggal 27 Februari taon 2022 i ma, ndang mulak boti hata ni Debata. Hamu angka dongan saporseaon, tung saluhut do hita manghalomohon ngolu na marhasonangan. Na dao sian arsak, dao sian mara, dao sian parsahiton, dao sian hapogoson, dohot angka na asing. Hinorhon ni i do sai tagogo mangula nang martangiang di ganup ari laho mangalului dia ma na boi pasonang rohanta. Asa ndang sala molo sai tahasiholi ngolu na marhasonangan. Holan i, di na naeng mangalului angka hasonangan i, naeng ma talului i sian angka ulaon na denggan, na hombar tu lomo ni roha ni Debata. Ai boi sajo do masa idaon halak na marhasonangan di ngoluna, alai sian na so denggan dilului i. Ala ni i, ganup na taula i, na boi do i parohon hasonangan, ingkon ma nian saurdot tu lomo ni roha ni Debata. Damang dainang, tontu sahali, naeng do peoponta, ringkot do sudena i. Ringkot do hasonangan na adong di hasiangan on. Alai ingot ma, hasonangan na sian portibi on holan parsatongkinan do i. Ia hasonangan na manongtong, i ma uju di na boi hita mananda, jala mangulahon lomo ni roha ni Debata, i ma sian na tumangihon hatana na badia i. I do hasonangan di ngolu ni angka na porsea. Hamu angka dongan, laos songon i do panghirimon di bangso Juda, uju di habuangan nasida saleleng 70 taon, tung masihol do rohanasida dapotan ngolu na marhasonangan, i ma molo boi nasida mulak tu Jerusalem. Disolsoli nasida do rohana, di saluhut pangalaosionna, tu hata ni Debata, na gabe siponsiri habuangan nasida tu Babel. Dirajumi roha ni bangso i do, ia Jerusalem, i do inganan na sonang sian sude inganan. Tung mansai tangkas do dipasahat panurirang Jesaya tu bangso i, taringot tu bagabaga di haluaon ni bangso i sian habuangan i, molo marhamubaon ni roha nasida, molo olo nasida mangalului Jahowa sian nasa rohana, jala joujou holan tu goar ni Jahowa. Sai patongonon ni Debata do nasida tu dalan hangoluan na gok hasonangan i. Ndang tardodo rohanasida dalan ni Jahowa. Ai na tumimbo do dalan ni Jahowa sian dalan ni jolma i. Ai songon timbo ni angka langit sian tano on, songon i do tumimbo angka dalan ni Jahowa sian dalan ni jolma i, jala angka pingkiran ni Jahowa sian pingkiran ni jolma i. Damang dainang dongan sahaporseaon, sian turpuk jamita on adong do dua na naeng sipahosorhosoronta. Na parjolo i ma hata ni Jahowa na gok huaso. Dongan sahaporseaon, nunga tung tangkas disirirangkon panurirang Jesaya angka bagabaga taringot tu haluaon na naeng masa i. Jala sasintongna ia bagabaga i i ma hata ni Debata. Songon dia do parjadi ni i, ai so boi haidaan hata ni Debata? Ndang holan dihatahon panurirang i sajo i. Alai didok hata ni Tuhanta, ia hasasaut ni bagabaga i sada hasimoon do i sian Debata. Sada rahasia ni Debata do i. Dipatudos ma i songon hadadabu ni udan dohot ambolan sian langit na mambornohi tano i. Gabe dipagabe do tano i, laos martumbur jala tubu ma angka suansuanan huhut marparbue di tingkina. Ndang adong jolma na boi marnida songon dia hahamasa ni tano bangkalbangkal boi gabe tano na napu, hinorhon ni aek udan na mambornohi jala pagabehon tano i. Songon dia ma parmasa ni suansuanan i tubu, tung so haantusan ni pingkiranta do. Isarana, molo marsuan hita saonnari, dung manang piga ari martumbur ma taida suansuanan i. I pe, ndang haantusan ni pingkiranta songon dia i boi masa. On pe sada hahomion ni Debata do on. Asa tudos tusi ma huaso ni Debata Jahowa, na so tardodo ni roha nang pingkiran ni jolma i. Jala na so jadi mulak boti hata ni Jahowa, ianggo so jumolo diulahon na nidok ni Debata. Asa marhite on idaonta ma songon dia hata ni Debata na marhuaso jala paubahon saluhutna asa gabe denggan. Boi do ingotonta songon dia na tarsurat i, uju ditompa Debata nasa hasiangan on marojahan sian hata ni Jahowa sambing do sudena. Jala laos manjadi do sudena i dohot denggan. Suang songon i ma hata ni Debata na tatangihon, na tuk do i paubahon roha, paubahon pangalaho, paubahon parngoluon. Nang pe idaon songon na buni, so haidaan, alai na gok huaso do hata ni Jahowa paubahon ngolunta on. Tung na so mulak boti do hata ni Debata. Mampangkorhon do saluhutna i. Molo tu halak na porsea, gabe lam togu ma haporseaonna dung ditangihon hata ni Debata. Lam sonang ma pangkilalaanna. Jala molo tu halak na tangkang roha, gabe sipasingot do hata ni Debata tu ibana, na tau gabe uhuman, jala na tau mambahen ibana marhamubaon sian hatangkangonna i. I do pangkorhon ni hata ni Debata. Na ringkot dison i ma, boha do hita asa marsitutu manjangkon hata ni Debata na tau paubahon jala pasonangkon ngolunta on. Na paduahon i ma hata ni Debata na mamboan las ni roha. Damang dainang dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, ia hata ni Debata na pinasahat ni angka panurirang, ndada holan patuduhon huaso ni Debata sambing. Alai laos dipatuduhon do disi sada barita las ni roha, i ma na paborhathon bangso Juda sian tano Babel mandapothon huta Jerusalem. Molo uju di parmulaan di habuangan i, tung mandate do pangkilalaan nasida, tumatangis do bangso Juda. Alai, di na mulak nasida sian Babel tu huta Jerusalem, digohi las ni roha do nasida. Ingkon di bagasan las ni roha do nasida borhat, jala di bagasan hadameon pataruon ni Debata nasida. Ndada holan i, laos dijangkon di bagasan olo bolon do nasida dung sahat tu huta Jerusalem. Asa barita na naeng masa, naeng do mamboan sada haimbaruon na patuduhon hasangapon ni Jahowa. Naeng dohononna ma disi, paboa saluhut na pinamasa ni Jahowa, asa tongtong do na patauhon las ni roha di ngolu ni jolma i. Ndang sangkap hamagoan sangkap ni Debata. alai sangkap las ni roha do. Alani i hamu angka dongan saporseaon, dison do hita dipaingot asa marsitutu mangkaposi hata ni Jahowa. Ai hata ni Jahowa do siboan las ni roha di ganup halak na olo manjangkonsa. Molo naeng dapotan las ni roha ho, jangkon ma hata ni Jahowa. Pos roham. Hamu angka dongan, laho pabagashon pangantusionta di hinaringkot ni hata ni Debata, adong do songon sada barita mardongan poda. Di sada tingki adong ma sahalak partani na maringan di sada huta. Ia di huta i, sai jotjot do masa musim haroro ni alogo na mansai gogo manang musim badai salju. Hinorhon i gabe godang do halak na biar harua sian bagasna. Hape goarna pe partani na mula ulaon, na ingkon borhat do ibana tu balian. Jadi, asa tongtong ibana hipas, ndang agia marmara mulak sian balian, dilundu ibana ma cara, i ma marhite na manalihon tali tu pamatangna, jala ujungna ditalihon ibana do tong tali i tu tiang ni bagasna. Ndang apala dao nian jabuna sian hauma ingananna mangula. Alai tung bahaya do molo sapala ro alogo na tung mansai gogo. Alai, hinorhon ni naung dihauthon ibana tali i mansai gogo, molo tung pe ro alogo, ndang pola gabe lilu ibana, manang gabe manang mahua. Tung pe rambon idaonna hinorhon ni salju i, alai hinorhon ni nang adong tali na boi ditiop ibana, gabe boi do ibana muse mulak sahat denggan tu bagasna. Songon i ma dibahen ibana ganup ari laho mangula. Hamu angka dongan saporseaon, ia barita i manggombarhon ngolunta on do i. Partani i i ma tudosan ni hita ganup marsadasada. Jabu i i ma Debata. Tali i i ma gombaran ni hata ni Debata. Jala alogo na tung mansai gogo i ma gombaran ni ragam ni hamaolon di portibi on. Asa tung mansai ringkot situtu do hita mangihuthon dirinta tu Debata. Marhite tali i, i ma hatana na badia i, andorang so taulahon ragam ni angka siulaon, asa margogo hita, jala unang lilu hinorhon ni ragam ni angka hamaolon na masa di portibi on. Alani i dongan saporseaon, sai tongtong ma tarajumi ia hata ni Debata i ma na gok huaso. Na so jadi mulak boti hata ni Jahowa, ianggo so jolo diulahon na nidok ni Debata. Hata ni Debata i do mual ni hagogoonta, na tuk manogu hita mulak tu dalan hasintongan i. Hata ni Jahowa, tudoshon do i songon ubat na paet inumon di mulana i, alai laos i do na pamalumhon angka sahitta. Asa nang pe tajom hata ni Jahowa songon podang sidua baba, alai laos i do na patureture ngolunta on, asa tongtong hita mangolu di bagasan hasintongan na sian Debata. Asa naeng ma nian hita mangkatahon songon na nidok ni parpsalmen i, hatami do sulusulu ni pathu, jala hatiuron di dalanku. Hamu angka dongan saporseaon, di tingki on hita angka na porsea di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, nunga tangkas mangarajumi paboa hata ni Debata nunga ro tu portibi on, i ma di hadirion ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon na nidokna di Johannes 1 ayat 1, di mulana i nunga adong Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala Debata do Hata i. Tuhan Jesus do Hata ni Debata na gok huaso i, sipalua ni hita jolma. Asa dison, disondangi Kristus i ma rohanta ganup marsadasada. Tajangkon ma Ibana. Tajangkon ma Tuhan Jesus Kristus di bagasan ngolunta on. I ma Hata ni Jahowa, Hata ni Debata naung gabe jolma i. Tuhan Jesus Kristus do na marhuaso paubahon ngolunta on, na marhuaso manogu hita tu dalan hasintongan dohot hangoluan na manongtong i. Jala Ibana do na marhuaso paimbaruhon ngolunta marsadasada. Antong hamu angka dongan saporseaon, sai tongtong ma hita girgir manangihon jala mangulahon hata ni Debata, Sai taingot ma paboa na gok huaso do hata ni Jahowa. Jala tung na so jadi mulak boti do hata ni Debata. Songon na nidok ni Tuhanta Jesus di Mateus bindu 24 ayat 35. Ai laos salpu be sogot langit dohot tano on, anggo angka hatangki ndang na olo salpu. Antong hamu angka dongan saporseaon, sai burju ma hita manghangoluhon hata ni Debata. Ai i do mual ni hangoluanta. Huhut taingot ma, ndang mulak boti hata ni Debata. Na marhuaso do i paubahon, patoguhon hadirionta, asa manongtong hita di bagasan ngolu na sintong i. Antong martua ma halak na umbege jala mangulahon hata ni Jahowa. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami gabe halak Kristen na girgir manangihon jala mangulahon hatami. Papos ma rohanami di huaso ni hatam na sun badia i, na so jadi muba, na so jadi mose, jala na so jadi mulak boti hatami. Hatami do hangoluan jala sipargogo ni ngolunami. Jala nuaeng hujangkon hami ma i marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, nang ro tu hasiangan on. Antong di Ho ma ale Tuhan Debata hasangapon, pujian, ro di saleleng ni lelengna. Amen.